Ángel, Sí, dime. ¿qué lo has pensado? Estoy dando muchas vueltas. Mira, para no perder el tiempo y cierro el programa que tengo mucho que hacer. En 45 cerramos y ni para ti ni para mí. Yo por 48.000 ya me lo vendí, ya me lo compraban hace tiempo. Pues te doy 49. En 50 te lo doy. Si les digo 50 suena que se sale. Es psicológico, pero me dices 50 y me raya. Son 50, me dices 49 y son 40 y... ¿Te lo vas a pensar, Ángel? Está difícil, ¿eh, Jesús? Déjame que haga una cosa, déjame que lo vea cortado, que tú lo veas con el lustre ahí dentro, limpio por lo menos. Lo digo porque así, si yo traigo a los chicos, van a decir que no lo quieren. Lo limpio, lo corto, lo vemos y te decides. Vale. Pues hasta aquí hemos llegado y Santas Pascuas. Venga, Ángel, voy a ver, les tengo aquí cerca. Nos vemos. O se regatea aún más. ¿Más todavía? Bueno, quería, y eso sí es verdad, yo rápidamente veía si la propiedad era buena y era espectacular, una casa de 3 siglos, esquinera, un urbano, 1500 metros. Pues hombre, yo lo tenía claro, pero yo me daba la sensación que vosotros a lo mejor no estáis muy entrenados al ojo. A lo mejor llegáis allí y lo veis con esas hierbas que te comían así de largas. Con aquella mierda que había allí, digo, estos se tiran para atrás. Así que, ¿qué hice? Lo que se hace en los pueblos. Se pide ayuda a los vecinos y los vecinos siempre arriman el hombro. Y un bastón de ébano y me voy a recitar por ahí por los pueblos cuando me invita la gente y la preparo cardina. Dime un poema.